Kena turang bas lias ate Tuhan Yesus Kristus, seh me paksana kita megiken Kata Dibata sebagai renungen bas PJJ-nta minggu enda. Guna si e, ertoto kita lebe man Tuhan, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ka ning kami, lit lalap kesempaten ibereken Kam man kami, guna banci kami jumpa ras Kam erkelangken KataNdu si badia. Ermulia Kam, Tuhan, sebab kelengNdu, janji-janjiNdu numpak-numpak kami bas geluh enda, enggo ialoken kami ras tetap ialoken kami. Gelah tole banci tandai kami sura-suraNdu. Begiken kami me KataNdu si badia, mari dage reh Kam ajari kami, bere hikmat kepentaren ku kami. Gelah isipati kami KataNdu e ipake kami tole jadi senjata perlengkapen ndalani kegeluhen enda. Ngerana Kam man kami, Tuhan, sikap kami megiken Kam, bas Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, kuogeken Kata Dibata man banta si jadi renungenta. E me i bas Padan si Mbaru, bas Kitap Perbahanen Rasul bindu 19, benai 23 ayatna seh 29. Kuogeken nina bagenda Kata Dibata enda man banta. Paksa si e, jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda, melala kal untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Nterem kal kalak papak ibahanna. Labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang Propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu kal bahaya. Sebab labo saja perusahanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus." Guntar kuta ibahanna. Itangkapna Gayus ras Aristarkus. Kalak enda duana i Makedoni nari janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Enda me Kata Dibata enda man banta. Temanta sekalenda nina, kembangken usaha si mehuli dalam kaitan entrepreneurship. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, sitik kal pengantar man banta. Maka surat Epesus enda, Perbahanen Rasul, senina turang igelari ia e me mahkota sahabat. itulis i Epesus nari. Paulus, senina turang, tuhu-tuhu bas sada pergumulen si mberat. Kai isina? Dakam kai pe bas geluh enda lit kap inti sarina. Lit sentralna ibarat stasiun ndai, lit muarana ibarat sungai ndai. Semua sungai bermuara ke laut. Isina senina turang, kitab Perbahanen Rasul enda, e me bahwa segala sesuatu bermuara kepada Tuhan. Termasuk usaha, pendahin, profesi, kai pe pendahinta kerina, bisnis, entrepreneurship, senina turang, enda bermuara ku bas Kristus, ku bas Tuhan. Pergumulen-pergumulen pe bage ka nge harus bermuara kepada Tuhan. Enda me isina. E maka, ngerana kita kerna bisnis si bermuara man Tuhan ras si la bermuara. Senina turang, i kuta Epesus enda lit sekalak pengusaha besar, sukses. Engkai maka besar sukses ningen? Tentu lit enda alat ukurna. Sada lebe, ia pebisnis patung sembah-sembahen man Dewi Artemis. I Epesus senina turang, patung Dewi Artemis enda favorit. Lako kal. Patung si ibahanna e me terbuat dari perak, pirak. Bayangken kapndu, juara dunia Olimpiade pe juara telu pirak hadiahna. Jadi, usahana enda usaha besar enda, mbue keuntungen. E lebe pertama. Kedua, senina turang, nterem si erdahinna. E berarti bas usaha enda banyak orang yang dihidupi dengan makanan, rezeki, kemakmuren, ras masa depan kerina. E alat ukur si pedua. Alat ukur si peteluken, nterem rekanen. Rekanen enda ertina mitra kerja, mitra bisnis, mitra usaha. Lit agen-agenna, lit ingan-ingan guna memasarken patung Dewi Artemis enda. Alat ukur si enda senina turang banci sikataken maka Demetrius enda adalah seorang pengusaha yang sukses. Ras bisnis mengenai patung enda yang kaitan dengan religi keagamaan, ibadah, adalah sebuah bisnis yang tidak mengenal resesi. Singet merenda 95 uga resesi. Bisnis agama enda nca la mengenal resesi. Enda me situasi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Tapi kai si terjadi? Demetrius enda adalah seorang pengusaha, seorang pebisnis, seorang pekerja yang giat erban patung, tapi segala cara ilakokenna. Tuhan ngena jadi ras pasu-pasuna kal kalak si nggit erdahin kerja keras bas geluh enda, apai ka menghidupi banyak orang dari pekerjaan kita. Merim kal bas hadapan Tuhan. Tapi la ngena senina turang ate Dibata. Bisnis ini dipakai untuk dengan segala cara, menghalalkan segala cara, pecundang, pemain tinju, Senina turang adi tinju ningen tinju bage. Nahe pe main, repet-repet pe main, kai kerina. E lanai bo permainan yang sportif bage. Aturen pe disalahi, Dibata pe la ngena atena. Jadi reh Paulus memberitaken Berita Si Meriah. Labo erban usaha tandingen menyaingi bisnis Demetrius enda. Tapi sehkenna kata Dibata alu elegan. Sehkenna kata Dibata senina turang alu moderasi ngerana. Enda perlu kal. Labo lit tujun Paulus guna menghancurken usaha Demetrius. Tetapi kepeken firman Tuhan itu ketika dijalankan mendarat di hati orang, itu akan berdampak kepada sekelompok atau sepihak orang bas geluh enda. Apai pe bage. Nggeluh kita bujur sebagai pegawai negeri da kam, lit nge kalak si keberatan. Nggeluh kita adil bas geluh enda da kam. Nggeluh kita la merangap, e pe lit nge si keberatan. Apai ka lit kesempaten guna banci memperkaya diri dengan cepat. La kita nggit, e pe nterem kalak keberatan. E maka sehken Paulus Berita Si Meriah enda. Senina turang, kai jadina maka Dibata e tuhu-tuhu dipercayai oleh kalak Epesus? Enggo kurang lakona bisnisna ndai. Cara-cara si ipakeken Paulus senina turang, dia tidak menghina apa yang dilakukan oleh Demetrius dan saudara-saudaranya semua. La ka pernah siidah senina turang dia menyudutkan, menyalahkan penyembahan Dewa Artemis, la ipebau-bauna, la ipejelek-jelekna. Da kam, bas geluh enda perlu kal kita ngerana bas usaha dengan model elegan dan model moderasi. Sebab enda menyangkut hubungen bisnis, usaha, pekerjaan, masa depanta seterusna. Uga kin moderasi enda? Kurang lebih bas bangsata enda genduari masa lalu kita mempunyai masa lalu kelam. Engkai senina turang, sebab sekelompok jelma la akapna payo, langsung demona, langsung pukul meja, langsung bakar ban, unjuk gigi kerina. La akapna payo jelma e. Bahasa moderasi enda seh perluna bas keluarga, bas sangkep geluh, bas gereja, bage pe si bahan Paulus jenda. Mbiring jelma e da kam, tuhu nge mbiring. Tapi adi bahasa moderasi da kam, banci nge ganti biring manggis ningen, hitam manis. La mejile tampang jelma e da kam, la pedah kataken mejin. Kataken saja agak cantiklah, bagem kira-kira. Enda me kuakap si kurang lebih bas bahasa Karo enda cakap tengteng, la cakap tuhu nina enda, tengteng bas kalak. E maka senina turang, kai si terjadi maka Demetrius memakai komunikasi alat massa? Terganggu. Apai pe jelma enda dari sisi bisnis da kam, dia akan melakukan apa saja pun secara dunia untuk mempertahankan, mengembalikan posisi bisnisnya menjadi jaya kembali. Ipakena alat komunikasi massa tupung e. Ngerana ia man si dahinna. Ngerana ia man rekanenna. Ngerana ia man si lit kaitenna kerina ku cabang-cabangna bas Propinsi Asia. Sabap enggo menyebar bas Propinsi Asia, usahana enda berkembang terus. Senina turang, ipakena guna mengarahkan orang, mengendalikan orang lain supaya memberontak. Tehndu enggo rugi kita usahanta. La hanya si e senina turang, ipakena isu sara. Lanai iargai Dewi Artemis e. Lanai lit kalak mehamat man bana nembah ia. Ipakena alat Dewi Artemis, tapi setuhuna ibedah lebih dalam kepentingenna nge enda si iutamakenna. Berhasil ia. Kai keberhasilenna senina turang? Tuhu-tuhu nggit ia irusuhi si nterem enda, tangkapna pe teman-teman Paulus kerina. Ingat, lit ungkapen kalak Melayu enda ngataken nina, "Tubuh bisa bersaudara, tetapi harta bisnis tidak." Terem kita jumpai. Sembuyak senina. Sangkep nggeluh kade-kade. Ceda kerina. Gara-gara bisnis, gara-gara duit, gara-gara harta. Bas kita ula ka min bage. Regan nge dareh e, hubungen keluarga e, perkade-kaden e asangken si deban. Iadukenna senina turang, tangkapna sarenna teman-teman Paulus enda. Paulus menyampaikan alat komunikasi massa enda dengan bahasa yang moderasi, tidak menghina, menyalahkan orang. Geluh enda da kam. La kita pet nakan pangan hidangen si tawarken kalak. Sabap megati bage adi kita punan si deban. Mapangen me kataken, "Ih, aku besur denga." Daripada ia kula tengkah, pantangenku ninta. Sabap engkai? Menolak makanan orang, ajakan dan hidangan orang itu menghina martabat orang yang mengundang. Mbue cara, aku lagi berobat, aku lagi diet. Isina kal da kam, la kita pet si idangken enda. Tapi la lit kalak terganggu. E maka senina turang ibaba ia ku pengadilen, baba ia ku pemimpin kota, sekretaris daerah, sekda. Ia pe dengan bahasa yang elegan dan moderatif. Katawari kin ihinana, labo lit kudali ihinana Dewi Artemis e. Labo lit ipebabauna kena. Enda urusen hukum nge, baba kena lah ku pengadilen. Jadi senina turang, kai ateku ngatakenca enda man banta kerina. Maka situhuna, Tuhan Dibata atena ngajak kita bekerja sama, bermitra, ngembangken talenta, potensinta dengan cara-cara yang moderatif. Ise dage ialap Tuhan kerja sama ngembangken ekonomi bisnista? Kita ipake Tuhan kembangken talentata, tapi dengan cara yang benar, bukan dengan cara Demetrius. Engkai maka bage? Sebab ate Tuhan kita nggeluh makmur. Nggeluh kita dem kesangapen. Sangap ningen e lit bas kita banci kasipan. Enda ia. Lit bas kita la banci si nikmati, enggo kurang sangapna. Em ate Dibata bas usaha pendahinta enda senina turang, maka tuhu-tuhu kita min jadi teman Dibata bermitra. Di samping lit kang jelma mitra usahanta, semualah. Gelah kita makmur bas Ulangen bindu 28 seh ayat 8 seh 13. Pengajuk Dibata, apai kam si banci erdahin ras aku ngembangken usaha dahin profesi ekonomi dunia? Engkai gelah makmur? Bas Ulangen 28 ayat 43 seh 45 senina turang, gelah min kam ula jadi bangsa si pepinjamken. Ula kam jadi bangsa si minjam, tapi jadi bangsa si pepinjamken min kam. E berarti lebih tinggi derajatta dari segala sisi, termasuk ekonomi arah pendahinta pe. Tapi man jagan. Engkai maka man jagan senina turang? Lit sada mentalitas-mentalitas terobos. Kai enda ingin cepat kaya, e man buangenken bas dirinta kerina. La lit senina turang geluh enda, ya, kecuali kena lotre, e pe labo piga kujumpa e. Kena pe da kam labo ertinutu kukira. Bas kita ndahiken dahin bisnis usahanta memang arahna kita sejahtera. Tapi inget, jangan cepat mau kaya. Sebab dengan enda senina turang kita akan melibatkan diri dengan banyak hal yang tidak dimengerti. Maaf. Senta pe kak nu 30.000, pang denga kita nikam togel, togel 20.000. Melibatkan diri kepada hal yang tidak dimengerti. Engkai maka bage, erkiteken betul ate bayak, e saja nge. Mesera siakap man, minem pe lanai kita, gijinta pe enggo kurang, pang denga ka kita numbang man pengusaha-pengusaha judi. 30.000 ninta, senta 25.000 je. Kai tujunna senina turang gelah pagi jadi 50 juta peterang wari e. La lit e, Dibata la beri rejeki man banta dengan cara seperti ini. Jelas usahanta enda senina turang, mon-mon terseret-seret kita, untung rugi. Tapi ingatlah, yang namanya usaha itu pas bagi adat kalak Jahudi, adat kalak Melayu. Yang namanya hidup senina turang, sakit, meninggal, kunjung mengunjungi itu adatnya. Yang namanya hari senina turang, mendung, cerah, dan sebagainya itu bunga-bunga hari. Yang namanya bisnis, usaha, pekerjaan, profesi, untung rugi, itu bunga-bunga usaha. La lit geluh ena runtung terus. E maka senina turang si peduaken menjaga jangan melakukan keputusan dalam situasi mendesak. Ertina, rekanen bisnis kita mbue bas jumpa bas pengalaman hidup. Emosi kita mendesak. Rekanenta e, sitik je rananta la pas, pengaloita la pas, putuskenna hubungen ras kita. E maka perlu kita lakukan usaha bisnis enda jangan dalam situasi mendesak, tapi penuh doa kepada Tuhanlah. Si peduaken, dana pinjamenta berisiko besar untuk hilang dan menguap. Enda kap ia, engkai maka bage erkiteken kepingin cepat kaya ndai. Engkai maka perilaku koruptif tidak berkurang bas bangsa enda. Situhuna enda ingin cepat kaya. Buangken si kerina, bere Dibata kari bas tatna. E maka bas Amsal 28 ayat 20 nina, "Orang dipercaya dapat banyak berkat." Kepercayaan enda senina turang modal pergaulen nina kepercayaan. Adi enggo tek kalak man banta, e modal terbesar. Ula terganggu kepercayaanna. Bage pe tek kita man kalak si deban. Ula sempat kalak si deban ndai terganggu kepercayaanta, janji-janjina tepatinalah. Senina turang, temanta enda bas GBKP bas situasi si agak sulit genduari enda. Engkai maka agak sulit ningku? Erkiteken kembangken usaha alu si mehuli. I Ambon, Sulawesi, bas pandemi Covid enda, enggo banna lumbung diakoni. Ertina lumbung diakoni enda senina turang, maka usaha-usaha pertanian masyarakat, baik yang jatuh harga bage pe kena harga, enggo ojek online-ken jemat e genduari, Mamre Permata ikut turun semua. Kuakap da kam, dari hasil kerja keras perjuangenta, kreativitas si ilakuken kita mengantar ini memesan dengan memakai multimedia enda. Jelma enda tukurna nge. Nterem situhuna jelma bas bangsa enda perpulungen e. Man bahanen dalanna gelah sampatina kita. Berkembang e jo. Antar kabupaten pe enggo lakukenna kerina. Enda igelari lumbung diakoni. Bage pe bas situasi gerejanta genduari enda. Marenda da kam tabu gereja enda menjadi bermitra dengan pengusaha. Baru denga kami ngikuti dialog virtual pimpinan gereja PGI se-Indonesia. Maka nina pengusaha terkenal ndai, gereja tidak salah lagi membuka mitra kerja dengan pemodal. Apakah jemaat, apakah tidak jemaat? Gereja tidak salah lagi melakukan hubungan bisnis usaha untuk mengembangkan kehidupan gereja. Senina turang, lanai salah gereja enda nggo lit mesin pagena. Lanai lepak gereja enda nggo lit kebenna di bas kita Karo Sinuria. Ja beras e kerina timbun bagi Jusup i Mesir. Timbunna kerina. Engkai bage? Guna menolong gereja, menolong anggota jemaat. Ras mbue denga kal usaha-usaha si banci si ilakoken, Sehubungen ras perubahan zaman multimedia genduari enda, sipakeken e kerina. Ulanai kita sungkan-sungkan. Sabap engkai kita ini sekarang sudah dimanjakan oleh alat-alat digital enda kerina. Senina turang, sipake kerina si enda, usahanta alu mehuli dengan cara-cara moderasi, ya. Moderasi ningkena antara lain, adi berkat kita ku mall ah dagam. Kena kin kuseh kebanna. Tangtang masuk e pe enggo sapana kita. "Pagi, Pak," nina. Ketelu kali kita reh, enggo hapalna gelarta pe. "Pak Pinem," nina. Berekenna kuah sada. Erkiteken si e dagam, jalan pe kita, tempelna lalap. Promosikenna ini lagi begini, ini lanai kita beluh la ndarat sente. Padahal dagam perlakukenna kal kita bagi kalak bayak, lo kita bayak e. Lanai sekejap mundarat sente, lanai si butuhken kita pe enggo situkuri kerina. Enda senina turang perlu sumber daya ikembangken bas tengah-tengah gerejanta kerina. Alu bage, banci remajuna gerejanta terpenuhi kebutuhen kerina ras usaha-usaha pe berkembang bas kemasen-masen Tuhan. Amin, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus. Bujur Tuhan, bas kataNdu perlu denga rusur ikembangken kami profesi dahin usaha kami. Lebih maju asangken si nggona. Gelah alu bage, banci Tuhan Dibata, la kekurangen kami ndalani geluh enda. Cara-cara si pake kami pe, tuhu-tuhu alu menerapken prinsip-prinsip Alkitabiah si membuat kami menjadi damai ras sejahtera. Pasu-pasu tole pendahin kami, bas Yesus kami ertoto bandu. Amin. Senina turang, sibegiken video show sebagai penyegar khotbah enda ndai. Tuhan masu-masu kita kerina. Sangap kita kerina bas kelengna. Berhasil kita ndalani geluh enda erkiteken tan Tuhan si megegeh e, ncikep tanta si kote e. Amin. Talenta si ibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda. Tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe mberat, tapi na ermulia. Kalak si mbalang nandangi Tuhan, lakap min labo inoga. Maka dahikenlah alu tutus, ola lako